Bonjour, c'est Angélique Samouillan de ecomauritius.mu. Alors, pour la journée de Earth Day, mo ti anvi pas enn ti mesaz. Alor, mo pou koz kreol, li pa mo lang maternel, me mo pou eseye. Alor, premie kestion, li, eski ou finn trouv enn dodo? Non, parski bann dimoun finn touy zot, bann dimoun finn introdwir bann espes ki finn touy zot. Mintnan, de santenn dane pli tar, bann plant ke bann dodo finn manze e ki finn extrer pe mourir. Parski bann zimin ena enn gro inpak lor anvironnman. Sakenn antre nou, nou ena le swa pou fer enn inpak pozitif ou enn inpak negatif. Alor, si nou pou protez nou lasante, nou lavi, nou planet, nou osean, nou bizin reflesir a sak piti desizion ki nou pe fer tout lazourne, toulezour. Alor, nou kone, parski ena boukou de media, boukou de advertising, boukou de media desi, nou pa pou pran bann pay an plastik. Nou pran bann pay reitilizab. Nou kone bann tas an plastik, bann alouda, kafe, milkshake dan bann tas an plastik. Nou kapav dir non, nou donn nou tas reitilizab. Me ki nou pe panse pou bann bros a dan? Ou nou itiliz enn bros a dan pandan omwin 4 mwa. Apre sa, nou bizin zete. Me li pou res dan lanvironnman 450 an minimum. Savedir, ou aryer, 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 aryer peti zanfan pou trouve ou bros a dan plastik, ou premie bros a dan plastik ki ou finn itilize kan ou ti enn ti baba, kan ou finn gagn ou premie ledan. Alor, ti kapav pran an banbou. Nou bizin fer tou sa ti sanzman la. Nou bizin rezwenn bann milion dimoun dan lemond, pe informe, pe ankouraze ou fami, ou koleg, ou zami. E an etan konsomater, nou kapav oblize pou fer bann sanzman de plastik initil kan li pa neseser, ou pa aksepte li. Se tou. Happy World Earth Day.